Dobroveče, pratili ste dnevnik televizije Info Kodal. Gostujući u emisiji na našoj televiziji, Nevenka Kostadinova, predsednik Udruženja preduzetnika u Bosilegradu, govorila je o platformi za zaštitu prava bugarske nacionalne manjine u Srbiji, dokumentu koji su 15. jula 2013. godine u Nišu potpisali predsednici Nacionalnog saveta bugarske manjine, tri manjinske partije Bugara u Srbiji i nekoliko udruženja građana. Sledi prilog na bugarskom. Nevenka Kostadinova, председател на Сдруженијето на предприимачите в Босилеград, като гост на телевизија Info Kodal говореше за един позабравен документ – Платформа за заштита на правата на българското малцинство в Република Србија. Този документ беше подписан на 15. јули 2013 година в Ниш од председателите на тогавашния Национален съвет на българското малцинство – трите малцинствени партии на българите в Сърбия и редица граждански сдружения. С този документ бяха отправени послания към правителството на Република Сърбия, Република България и европейските институции. Това беше една инициатива, един документ, който по някакъв начин пробуди надежда, че все пак нещо може да се направи. Тя навлиза във всички сфери, в които българското национално малцинство има проблеми. Точка 16 става въпрос за социално-економическо положение в районите, където живее българското малцинство. Нашето сдружение на предприемачи даде пълна подкрепа на платформата, понеже в тази точка се съдържат най-големите проблеми в економическата сфера, които трябва да бъдат решени, за да може да тръгнеме крачка напред. За да се поеме инициатива, освен на правителствения сектор и политическите партии, които са подкрепили тази платформа, необходима е и активност от местните самоуправления в районите, където живее българското национално малцинство. Понеже тези местни самоуправления нищо не са направили, тя си останала само слово на хартия и нищо от нейното съдържание не е направено. За съжаление, в Босилеград имаме вече дълго време положение, където няма никакво сътрудничество между местното самоуправление и държавните институции, така че в областта на икономиката за последните 15 години нищо не е направено. Последствията се виждат в силно изразената миграция, където в тези последни 15 години Босилеград е загубил една четвърт от населението си. U znak poštovanja i ukazivanja časti u 141. godini od pogibije velikog bugarskog heroja, revolucionara, pesnika i publiciste Hrista Boteva, 18. septembra u dvorištu istoimene škole u Dimitrovgradu otkrivena je njegova bista. Uz prisustvo visokih gostiju iz Srbije i Bugarske, bistu su otkrili Nikola Selaković, izaslanik predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i Ilijana Jotova, potpredsjednica Republike Bugarske. Zahvaljujući inicijativi pripadnika Bugarske nacionalne manjine u Srbiji, uz finansijsku pomoć opštine Dimitrovgrad i sponzora glave Bugarskoj holding AD, Simeona Pešova, spomen bista koja je delo akademika Valentina Starčeva, podsjećaće mlade naraštaje iz istoimene škole na bitne ljude u istoriji svog naroda. Svečanoj ceremoniji otkrivanja biste prisustvovali su Ratko Vlajkov, ambasador Republike Bugarske u Beogradu, Edvin Sugarev, generalni konzul konzulata u Nišu, Ivica Tončev, državni sekretar Ministarstva spoljnih poslova Republike Srbije, Petar Haralampijev, predsjednik Državne agencije za Bugare u dijaspori, Vladica Dimitrov, predsjednik opštine Dimitrovgrad, kao i predstavnici lokalne samouprave i kulturno-obrazovnih institucija sa obe strane granice. Tim povodom učenice osnovne škole Hristo Botev u Dimitrovgradu izneli su bogat kulturno-umetnički program i recital posvećen životu revolucionara i pesnika Hrista Boteva. Potpredsjednica Jotova uručila je poziv Aleksandru Vučiću upućen od strane predsjednika Bugarske Rumena Radeva da do kraja godine poseti Bugarsku. Jotova i Selaković nakon toga posetili su gimnaziju Sveti Ćirilo i Metodije i položili vence na spomen obeležju poginulima u Srpsko-Bugarskom ratu na Neškovom vrhu pored Dimitrovgrada. Jotova je posetila i crkvu Svetog Dimitrije. Sledi prilog na Bugarskom. Днес е прекрасен ден за нашето училище. Днес стоиме тук пред паметника на Христо Ботев, чието име носиме с гордост, защото Ботев е син на учител. Ботев е бил учител,
Ботев е поет, чието стихове са записани като едни од најхубавите стихове на всички времена в книгата на великаните в Париж. Ботев е револуционер и борец за свободата на балканските народи. Символ на највишата човешка ценност – свободата, каза Катерина Симеонов, директорка на истоименото основно училище в Димитровград. Никола Селакович, специален пратеник на президента Вучич по крај отправените приветствени думи до присъстващите, добави, че големината на Ботевия лик се намира в неговото дело, което е оставил за себе си. Тој е само един в плејадата од хора като Раковски, Левски и многу други значими имена, които са врска между българския и српския народ. Тој припомни, че тези велики револуционери са провеждали револуционната си дејност и в Србија, помоќта на српския княз Михајлов Белград, където е било оформено првото времено българско правителство и првата българска легија. Днеска, когато Българија е членка на Европејскиот сојуз, а Србија насочва политиката си към евроинтеграциите, доказателство за грижата ни към българското малцинство е и това училиште, което след неколку месеца ще бъде с новото си лице. Към присъстващите се обърна и кметът на община Димитровград Владица Димитров, който, говорейки за живота и делото на Ботев, посочи, че става дума за един од най-великите и почитани български поети, чието творби са сред най-значимите поетични дела на българската и европейската литература, но и за революционер, който е жертвал младия си живот за един голям идеал – свободата. Вице-президентът на Република България Илияна Йотова сподели, че Ботев е борец за свободата на балканските народи, който преди толку много години е носил идеи, които отдавна са прекрачили границите на една страна, защото това са идеи, които днес са с европейски и световни ценности. Конституцията и законите на Сърбия дават големи права на малцинствата и на българското малцинство. Правото на образование на роден майчин език е поставено от редица документи и конвенции, но най-важно е желанието на една страна да даде това право. Колкото повече свободи, толкова повече развити народи и нации ще има. Българския език е един од официалните езици на Европа. Направете така, че децата да учат красивия ни език, защото това е тяхното бъдеще. Няма почти един официален документ в Европа, който да не е преведен на български език. Какво по-хубаво това е днес от това училище да излизат деца, които едновременно знаят и двата езика. Четете стиховете на Ботев. Те ще ви научат за много неща в живота. Ще ви научат как се обича родина и как можеш да се жертваш в името на тази любов. Бог за свободата. Ботев е преведен на над 40 езика. На poziv predsjednika opštine Dimitrovgrada Vladice Dimitrova povodom 21. septembra praznika te opštine u poseti Dimitrovgradu dolazi potpredsjednik vlade Republike Bugarske Valeri Simeonov. Tokom svoje posete potpredsjednik Bugarske vlade zadužen za ekonomsku i demografsku politiku susrešće se sa predsjednikom opštine i predsjednicima Bugarske nacionalne manjine u Srbiji. U delegaciji pored potpredsjednika Bugarske vlade dolaze predsjednik i potpredsjednik državne agencije za Bugare u dijaspori. Oni će položiti venci ispred spomenika Vasilu Levskom kao i na spomeniku na Neškovom vrhu gde su zajedno pogrebani bugarski i srpski vojnici, učesnici u Bugarsko-srpskom ratu iz 1885. godine. Visoki gosti iz Bugarske učestvovaće na svečanoj sednici Skupštine Dimitrovgrad, posvećenoj danu te opštine, otkrivanju scene biblioteke Detko Petrov i obilasku izložbe starih zanata na Balkanskoj ulici u Dimitrovgradu. Dan opštine Dimitrovgrad ove godine će bogatim i raznovrsnim programom biti obeležen u periodu 21. do 23. septembra. Kako piše portal Far, u četvrtak će u crkvi Roždestvo Presvete Bogorodice u 8 ujutru biti održana liturgija povodom praznika, nakon čega će ulicama grada krenuti litije. Zatim je zakazana svečana sednica Skupštine opštine, koja će biti održana u Velikoj sali Centra za kulturu i svečano otvaranje letnje scene u dvorištu Narodne biblioteke Detko Petrov. Organizovat će se izložba starih zanata i seoskog nasleđa u Balkanskoj ulici, šahovska simulatna na otvorenom kao i nastup mažoretkinja. Od 18 časova je svečani defile prvog festivala duvačkih orkestera Caribrod, a nakon toga celovečernji koncert u Velikoj sali Centra za kulturu. Petak, 22. septembra, bit će znak manifestacije Izađi mi na teglu, u kojoj će se prijavljeni učesnici nadmetati u pripremanju domaćeg ajvara.
Tog dana će u sportskom centru Park biti održano celodnevno sportsko takmičenje, a za večernje časove planirani su nastupi duvačkih orkestara, rock koncerti kao i koncert posvećen 70 godina postojanja KUD Caribrod. Subota je rezervisana za 15. sajam Balkanskog agro biodiverziteta i selskog nasljeđa koji će ove godine biti održan na Smilovskim jezerima. U okviru sajma biće održana i takmičenja u pripremanju pasulja, riblje čorbe, lovačkog gulaša kao i izlaganje i degustacija caribrodskog doručka. Biće održano i tradicionalno ribolovačko takmičenje i takmičenje u gađanju glinenih golubova i radio orijentingu. Sutra je 21. septembar, dan opštine Bosilegrad. Kao i svake godine, na ovaj dan održava se tradicionalni bosilegradski vašar, posvećen prazniku, roždestvo Presvete Bogorodice. Jedan od retkih dana u godini kada Bosilegrad oživi i ulice budu pune ljudi. Trgovci iz unutrašnjosti Srbije počeli su još od jutarnjih sati da zauzimaju što bolja mesta za svoje tezge za sutrašnji vašar. Po tradiciji, na raskrsnici u centru grada, toga dana održava se folklorni koncert folklornih društava iz Bosilegrada, a ponekad dođu i folklorni ansambli iz Bugarske. Kako nezvanično saznajemo, za sutra je najavljen istorijski govor predsjednika opštine. Najjužnije selo u opštini Bosilegrad, Karamanica, Goleši, Žeravino Več, dva dana su bez struje. Ova pogranična sela struju nemaju od 12 sati od juče. Kako nezvanično saznajemo od meštana iz Karamanice, koji su telefonom zvali dispečera u Bosilegradskoj elektrodistribuciji, razlog nestanka struje su radovi na zameni bandera, kao i otklanjanje novonastalih kvarova. Nestanak struje u trajanju od oko 2 sata juče je bio i u selu Donja Tlamino. Struje u Karamanici, Golešu i Žeravinu neće biti ni danas, a njen dolazak očekuje se tek u večernjim časovima. Stalni kvarovi, kratki prekidi i nestanci struje dešavaju se već duže vreme u Bosilegradu. Fudbaleri Mladosti su u nedelju 17. septembra na stadionu Peskar u Bosilegradu obeležili svoju četvrtu pobedu za redom. Oni su na domaćem terenu savladali ekipu iz Trnovca rezultatom 4-0 u utakmici četvrtog kola Pčinjske okružne lige, tako ostali i dalje na prvom mestu u jesenjem delu prvenstva ove lige sa 12 osvojenih bodova u 4 odigranih mečeva i gol razlike 23-2. Što se tiče vremena, za sutra meteorolozi najavljuju oblačno, vetrovito sa kišom. Jutarnja temperatura 13, maksimalna dnevna 19 stepeni. U petak pre podne pretežno oblačno, popodne se očekuje razvedravanje, od subote toplije. Pratili ste dnevnik televizije Infokodal. Prijetno večer.